khoklaibani. Tiprasa thansa wnglai bai sinai, o hano narwklaibani. Tiprasa thansa wnglai bai sinai. Twisa rwi borok lamsogwi naphuru jotono palkhe yapha phano koi hornai. Tinini one day convention chwng 45, 46 ni joint twisa rwi chwng lamsogwi nahar tongo. Sar sibrwi sini bagrarok, o hano naikolwi kwlang thangmarok. Abo bwtong borokni laibumaro. One day convention o Bagra Pradyot je party ni kaisa convention chwng khai tongo. A jaga o twisa rwi chwng lamsogwi nahar tongo. Chini bagrarok, o hano naikolwi kwlang thangmarok. Phainani bagwi. Jara uklogo achuknai borokno koinai, bwsakni chair o phai achuk phainani bagwi. Jara phataro tongnai ang borokno koina muchungo jotono bisingo phai haphaidi. Chwng chini guest rokno chwng twisa rwi borok bai chwng lamsogwi naharkha. Jara phataro tongnai, leader rok tongnai borokno koinai, bwsakni chair o phai achukna bagwi. Jara district committee tongnai, block committee tongnai, jotono koinai bwskango phai achuk phainani bagwi. Bwsakni chair o phai achukna bagwi koi hornai. Block committee, Tipra Motha, TWF, YTF, district committee jotono koinai. Bwsakni je Twi khoklaibani. Tiprasa Chini Khowai District Working President, Mwchang Rishi Debbarma, Tiprasa thansa phaimanajak, TWF. State government ni per annum bini budget se 26,000 koti. 26,000 koti ni matro chuno 2% rang rw. Be thangwi chini 5 theke 6 koti moto something. Aro nino se chini 87% chwng kormochari beton riwi ma paio. Hingke tai bwswk tongma chini thani. 87% thangwi tai bwswk 13% na 17? 13%. 13 taka rang bai chwng tamo khlainai sa. Thanai chini 2021-22 ni je budget chwngno approve khlaikha, 619 koti. Tabuk phano tai 134 koti state government rang riya, o bosor lai thangkha. Tamo sai abo? Chwngno satogo. Borok kichu ekta khlainai o rang tlang khai. Tiprasani elaka develop wngnai. Chwngno satogo. Sei satokjakmani yaoknani bagwi tai nokha salnwi saltham. Ang norokno biswas khlaiwi, ang norokno salno tai nokha salnwi saltham naisingdi. Koyek din naisingdi. Koyek mas naisingdi, chini yok samani mannai, sei durgotini yakni chwng phiyokjaknai. Tini kaisa village committee, kaisa panchayat office, o jaga thangwi panchayat secretary bai achuk lai kok salai elakani bagwi, elakani sarthe kok sanani odhikar maya. Aro se bujagnai kaisa nwng, bubo bujaknai, case bo rijaknai. Nini thani tamo odhikar tongba? Nini thani kuno odhikar kwrwi kha. Na proshasonni power tongo, na nini thani rang tongo, na nini thani sikka tongo. Kono kwrwi. Hingke o jorao ontoto chwng shanti khlaiwi, kwchang kwchang khlaiwi chwng bubagrani kokno khwnawi bubagrano naharwi tonglaino, bo chwngno phiyoknani swmai tangjak ebong chini biswas tongna nangnai chwng yobo yok sanai. Ang tai kwbang kok saya, nongkhana obono kobokmung ebong ang routine swnamjak, oro jara monitoring committee ni chini chairman rok tongkha hingkha khai, Simbukchar, Kochusora, Jamthum, Setrai, Sibari. 10 tarik simi ang start khainai, norok ready tongdi, ebong jara leadership tongnai norok ready tongdi. Chini twini belai jwngjal, o jagarao thangwi ang state ni DWS, SDO rok bai kok sanai, ang koyek din visit khainai, 10 tarik simi ang start khainai. Koyek din bisingo India ni Home Minister phainai Tripura o kok salainai, kok salai je mansak 70 bosor rajnoitik khlai Tiprasarok je bibajon swnamjakkha, chwngno divide khlaikha, naisinimung rikha, o yakni kaknani matro chini thani o jora kisisa se tai. Abono se jodi chwng sojjo khlai naising manliya hinkha khe, walai laimani, sulai laimani thakliya hinkha khe, chwng kunu khainai kwrwi. Kunu khainani kwrwi. Tai kaisa kok, nongthani kok kwchar langnai. Bwskango chwng hamlaina nangnai.